Twb 3 moos thiab, lawv xav kiag ntej na. Lub siab mas ntau tshaj plaws. Ntev ces lawv khi thiab ces yus kom ntev ces txhais zog thiab. Tam sim no Lub npuas ntej. Twb yog npaj tas thiab, tag kis no thiaj tsis tuaj nram no. Tias twb ua pem tas. Ces tam sim no ces lawv ntaus tshaj peb, peb ces peb ntaus ces tas. Tsis zaum ces noj ntag, tsis noj lawm. Tsis muaj faiv tsis txaus, zoo mas rau nruab lub ntev thiab li os. Ntev. Vim yus mas yus niam yus paj yus tuaj koom ib pliag sam luag, tseem ceeb yog qhov sam luag xwb, sam luag tas ces yus mus yus siab, yus tsis tau noj ces lawv thiab ces yus heev thiab. Tsis hais lawv cas yus tseem cov yus no los yus ib yam thiab, siab tsis kheev thiab. Hnub no hnub dawb hnub zoo, hnub dawb hnub zoo, tsis yog xyoo tshiab tuaj, tsis khi mob khi ntaj tsis khi faiv khi lus, khi no khi tos, tsis laib ob ntxeev yog khi no khi tos, phauj thiab yawg laus ob tug los ua lub neej nyob khiab khiab khaiv khaiv kom ua lub neej nyob dawb hau ntev caug, nyob ib txhij ib txhis kom ob tug phauj thiab yawg laus ob tug ua lub neej nyob dawb hau ntev caug mus nto ntsis lawm. Txog hlua qhuav thiab na. Pom tsis tshua tseeb. Fais tsis tshua txaus na. Fais tua naj twg naj. Tsheb nws tus niam tsis tsheb nws tus txiv, tus tsheb no tus tsuas tsheb, tsheb mob tsheb ntsa tsheb xav tsheb luag, tsheb mus. Nej twg nyob tod mus laub.